Lại rồi. Hello. Đấy, đi thôi em. Kêu. Alo, mà ví dụ để cháu đi đằng xa luôn. Đi đó. Cứ đây đi ra là này mấy nè mình lướt đâu. Ô, bờ lô bờ lô đấy mà nít của mình vậy. Giống vậy. Nít mà. Rồi, anh nói in vô á, nhớ đâu mà. Nhớ mà. Ô, cháu mua đào không? Thằng ngăn ngã xảy nó mà chi đâu bảo nó. Lại rồi. Hello. Đấy, đi thôi em. Kêu. Alo, mà ví dụ để cháu đi đằng xa luôn. Đi đó. Cứ đây đi ra là này mấy nè mình lướt đâu. Ô, bờ lô đấy mà nít của mình vậy. Giống vậy. Nít mà. Rồi, anh nói in vô á, nhớ đâu mà. Nhớ mà. Ô, cháu mua đào không? Thằng ngăn ngã xảy nó mà chi đâu bảo nó. Lại rồi. Hello. Đấy, đi thôi em. Kêu. Alo, mà ví dụ để cháu đi đằng xa luôn. Đi đó. Cứ đây đi ra là này mấy nè mình lướt đâu. Ô, bờ lô đấy mà nít của mình vậy. Giống vậy. Nít mà. Rồi, anh nói in vô á, nhớ đâu mà. Nhớ mà. Ô, cháu mua đào không? Thằng ngăn ngã xảy nó mà chi đâu bảo nó. Lại rồi. Hello. Đấy, đi thôi em. Kêu. Con bỏ qua đi什么？你看看看。가가 또 마셔. 예. 야, 뭐 그냥 매라고 저거 놀고. mấy nè miên. đi qua thế thì vẫn luôn là Ôi. Ôi. Ồ, dạ. con bỏ qua đi什么？你看看看。가가 또 마셔. 예. 야, 뭐 그냥 매라고 저거 놀고. mấy nè miên. đi qua thế thì vẫn luôn là Ôi. Ôi. Ồ, dạ. Alo, mà ví dụ để cháu đi đằng xa luôn. Đi đó. Cứ đây đi ra là này mấy nè mình lướt đâu. Ô, bờ lô đấy mà nít của mình vậy. Giống vậy. Nít mà. Rồi, anh nói in vô á, nhớ đâu mà. Nhớ mà. Ô, cháu mua đào không? Thằng ngăn ngã xảy nó mà chi đâu bảo nó. Hello.
ဆိုင်ကော အေးလို့ ခိုင်းတိတ်ထားခိုင်း ကြည့်ဟော အားလုံးကသူတို့တွေကြောက်နေတောင်ရှာလို့ဒီတော့ဘုရားကြီးကြတာတော့အဲ့ဒါကတော့ဘုရားကြီးကတော့အော်ငါကြားနေလာပြီခြေတာနေမိုင်းနေမလွတ်တော့ဘူးဟောမင်းနဲ့ ဟိုဘလို့လို့မလို့ရွာထဲမှာနစ်ကိုမိပါရဲ့ ရောက်ကနေမှာပေါ့တူတာဘာရောအဲ့နာအင်းဟိုဟာလို့ရောက်တော့မှာရောက်မှာ ဟေးကိုချောက်ဖို့တာကောင်းတယ် ပြောပါပြောပါ ငါဆိုင်တော့မရှိတော့ပါဘူးနော် နောက်တော့ကြောက်လို့ရအောင်ကြဆိုင်ကော အေးလို့ ခိုင်းတိတ်ထားခိုင်း ကြည့်ဟော အားလုံးကသူတို့တွေကြောက်နေတောင်ရှာလို့ဒီတော့ဘုရားကြီးကြတာတော့အဲ့ဒါကတော့ဘုရားကြီးကတော့အော်ငါကြားနေလာပြီခြေတာနေမိုင်းနေမလွတ်တော့ဘူးဟောမင်းနဲ့ ဟိုဘလို့လို့မလို့ရွာထဲမှာနစ်ကိုမိပါရဲ့ ရောက်ကနေမှာပေါ့တူတာဘာရောအဲ့နာအင်းဟိုဟာလို့ရောက်တော့မှာရောက်မှာ ဟေးကိုချောက်ဖို့တာကောင်းတယ် ပြောပါပြောပါ ငါဆိုင်တော့မရှိတော့ပါဘူးနော် နောက်တော့ကြောက်လို့ရအောင်